inshuti bakundwa muri komwumvirezi radiyo ubutumwa bw'amahoro turabara mu igihe amahoro atangwa n'umwami wacu Yesu yasukristo amazina yanjye nitwa Pasiteri hakizimana nikola ntifuje gusangira namwe ibihe byiza bya pasika none rero mu nkundire mwese aho muri amajyambo y’Imana twibutsa pasika dusoma hariya mu gitabo cyo kuvayo igice cya cumi na kabiri turahera ku murongo wa gatanu dasoma mu izina rya Yesu yasukristo umuhagazi wanyu uzube utagira agasembwa wisuguru itarengeje umwaka muze mu mu ntama cyangwa mu mpine muze mu burororereze umunsi ugire cumi na kane wo kwezi nyine ikoraniro ryose ry'abisirayeri baze bakerere imyagazi yabo ku mugoroba baheze babire ku maraso bayasige ku bishimagango byombi no hejuru y'umuryango w'inzu yose bawuriyemo barya inyama zabo muri iryo joro nyine zitaze bazikoze imitsi imitambiwe n'imboga zirura nimuze muzirye mbisi cyane zitetse shiti zitaze hamwe n'umutwe wawo n'ibinono n'ibyo mu nda nimuze mugire icyo musiga ngo kirare hagize ikiraye mu giturire uku ariko muzo zirya muze muzirye mukenyeye mwambaye inkweto mufashe inkoni mu minwe muze muzirye vuba na vuba iyo niyo pasi kayangije uhoraho kuko muri iryo joro runyine nzoca mu gihugu cya Egiputa, nkica abana bose b'imvura bo mu gihugu cya Egiputa, ku umuntu no ku gitunzwe kandi imana z'abanyegiputa zose amateka nziciriye ko zose nzoyashyitsa nduhoraho ayo maraso aza uwabere ikimenyetso kumaze umurimo nanje aho nzobona ayo maraso nzobarengana nta cyago kizobaza ko ngo kibarandure igihe nzotere igihugu cya igiputa kandi uwo munsi uza uwabere umunsi w'ikibutso muze muwugire umunsi mukuru wanjye uhoraho uko ibihe by’urungano by'urunganurwanyu bizogenda bikurikirana muze mwame mubugira mukuru k'ibicangizwe cy'intava imana ishimwe cyane aya majyambore dusomye inshuti mukundwa avuga kuri Pasika ya mbere yabaye ku bwoko bwa Isirayeli buri mu gihugu uca Egiputa nk'inyagano bibiriya ijambo ry'imana ritweretse neza ko hagedze igihe imana igashinga igategeka umukozi wayo mose ngo agenda atangaze ano majambo duhegere gusoma hano ayabwire ikoraniro rya bisirayeri byumvikana ko kugira ngo farawo agondozwe arekure ubwoko bw'imana bujabuke buve mu gihugu cya igiputa hari icyo imana yagomba gukora kikaba ikimenyamenya n'ikimenyetso gikomeye gitandukanyije ubwoko bwa israel n'ihanga rya igiputa yorivali kagera twasomye amajyambo y'imana atubwira ngo ubwa mbere hategerezwa kubaho umutsima utambiwe hanyuma hakabaho n'umwagazi w'intama wa pasika utarenze umwaka igikorwa rero cyateguwe gukogwa kuharukwabira uwo mwagazi w'intama wa pasika cyangwa uwimene bakawubaga hanyuma amaraso yawo bakayasiga ku bishimaryango yesu ntashimwe cyane iki ni igikorwa cyari igikorwa cy'ingereranyo cyane cy'engereranya ko kirisito yesu agereranywa n'umwagazi w'intama w'imana yari akwiye kuzoza mu isi kugira ngo atange amaraso yiwe atange ubugingo ku bwacu aha rero tubona ngo abisirayire babwigwaye amajyambone n'uhoraho ayatumye umukozi we mose ngo bagende bafate uwo mwagazi w'intama w'imana bawukerere hanyuma rero amaraso bateza gushyira ku ryango yari ikimenyetso cy'uko umwumara yika ahashyitse arengana kuko ijambo ry'imana ryatubwiye ngo muri iryo joro nyine uhoraho yari yiteguye guca mu gihugu cya Egiputa akica akica ikintu cyose cyimfura uri umwana wimfura guhera ku kirimba kwa Farawo gushyika ku mwana w'umugurano n'umuguranakazi wo mu gihugu cya igiputa wimfura igitunzwe cyose aricyo twita icuburiza cyategerezwa gupfa ariko mu ihanga rya isirayeri byose bikaguma bimeze neza nk'ubwo amaraso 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 yafite igikorwa kinini ya cyane iyi pasika rero itwereka ko uhoraho yari yategetse ko uzobare umunsi mukuru uhambaye kandi abisirayeli abe bategereje ko kwamabibuka kandi ngo wari umunsi mukuru usumbiye indi minsi mikuru kuko uraba yavuze ngo uzobabera uyu uzobabere umunsi mukuru uhambaye cyane mbere ngo ni ukwezi kuca kuba nko mbere mu mwaka bibiriya ni ijambo ry'imana ritubwira yuko uyu mutsima n'uyu mwagazi bategerezwa kubirya bakabikoza imboga zirura kandi ngo bakarya bambaye bakenyeye bambaye inkweto bafashe n'inkoni mu minwe vyumvikana ko cari kimenyetso kibibutsa ko bari mu rugendo natwe turi mu rugendo rutujana mu gihugu c'isezerano igihugu co mw'ijuru sik' abisirayeli bari bagiyemwo ko bari basubiye mu gihugu c'isezerano igihugu ca isaka igihugu ca yakobo igihugu ca aburahamu ariko twebwe igihugu tujamo n'igihugu c'ibihe bitazoshira ni igisagara cera tuzokwama mu ibihe bitazoshira c'umunezero n'igihugu co mw'ijuru ndakwifuriza mugenzi nawe yuko woba muba ko baragira urugendo ruja mw'ijuru ntube mw'isi gusa nk'umuntu atagira ivyizigiro atariko aritegurira ikintu na kimwe turi mu rugendo ruzodushikana mu bwami bw'imana ndagukanguye

ukenyere birashobora gushika ugasanga warahebye byo kujya mu ijuru ugasanga uri mu ntege nke ugasanga mbere usa n'uwahagaritse ibikorwa by'uko uzera ndaguhanuye kubw'ijambo ry'imana n’imbabazi z’imana ngo uhindukire kirisito y'esu arakurindiriye ijambo ry'imana twasomye itwereka ko iyi pasika yari iy'abayudabonyine y'abisirayeri bonyine wewe na jwe twitwa abanyamahanga ntitwarimwo yesu kristo rero yatugiri ubuntu kuza aza gutanguza iyindi pasika iyi pasika turimwo yo guharigwa ibyaha isezerano risha ry'amaraso yatuviriye natwe abanyamahanga twaributswe nagomba ndakwibutse ko iyi pasika y'abayuda ntaho ikibandanya si yihambaye cyane iyi pasika ihambaye cyane turaza ko kuko hariho pasika zitatu iyi pasika y'abayuda hakaba n'iyi pasika turimo y'uguharigwa ibyaha ariko kandi mugenzi turiteze pasika ihamo ambaye cyane aho kristo yesu azokuyegereza umugeni akamukura muri inosi tukazoja mu bwami bw'imana tukazokongera gusangira na yesu kandi tukazobana na bihe bitazoshira niyo kihambaye dusoma ijambo ry'imana ritwereka ingene kristo yesu yaturondeye akadushiriraho pasi ikanshasha tumaze gusoma ijambo ry'imana turashishikara kuganira kugira ngo uwo munsi mukuru ntubufate ibisanzwe kuri twebwe abizera kirisito yesu pasika ni ijambo rinini cyane niho twibuka ugucungugwa kwacu niho dushimira umwami wacu yesu kirisito ibyo yadukoreye reka rero nk'ubundi iyo dusoma ijambo ry'imana dusoma hariya mu butumwa bwiza bwa yesu kirisito aho bwanditswe na mariko turaza gusoma kiriya gice cya cumi na kane duhere ku umurongo wa mirongo ibiri na rimwe havuga ngo umwana w'umuntu agira agende ko byanditswe kuri we ariko uwo muntu agura umwana w'umuntu azobona ibara uwo muntu ibyo amubereye byiza iyo aba atavutse yesu atanga ubuzima yera maze bari ko bararya yabira umutsima wo hezagiye arahumanya agura arawubaha atiri mwabiri uyu ni umubiri wanjye yabira igikombe agishimiye imana arakibaha bakinywera ko bose arababarira ati nshyo n'amaraso yanjye y'isezerano aviriye benshi ndababwira ukuri sinzokongera kunywa ku nzabibu gushyitsa kuri wa munsi nzonywera umutobe wazo musha mu bwami bw'imana yesu ntahabwe icuba cyane mugenzi uri kuranyu mviriza nagombana ngo yesu kiriso ntiyajye gusenyura ibyanditswe ntiyajye gusenyura ibyagezwe ariko yajye kubishyitsa iyi iyindwi yaguzwemo iyindwi ya pasika tumaze iminsi twibuka iza guherahezwa uno munsi ikazoherahera mbere ejo mu gatondo twibuke ukuzuka k'umwami wacu yesu kiriso Kristo hariho ijambo rikomeye ntagomba nakwibutse iri jambo ry'imana tumaze gusoma ritubwiye ngo ''yesu Kristo ariko arashyitsa ariko aragira pasika ka nk'abandi bayuda bose kuko nawe yari umuyuda hanyuma ngo bari ko bararya mu nzu yo hejuru bari ko bararya harageze igihe yuda twasomye ngo ni we yagurishije umwana w'imana yesus christ avanga umwana w'umuntu agira agenda uko byanditswe kuri we ariko umuntu agura umwana w'umuntu azobona ibara ndaguhanura wewe unyumviriza ntugurishe umwana w'imana umukunde abe muri wewe kugira ngo ugire ubugingo muri bayudamu iminsi barahari nibyo ariko turabahanura kubwimba bazize imana ngo bihane bagaruke mu nzira nziza y'agakiza hanyuma rero ijambo ry'imana ryashishikaraye kutwereka ritwereka neza ngo yesu kirisito rero ariko aragira pasika nk'abandi bayuda bose akikiwe n'abigishwa biwe uko ari cumi n'umwe yuta kuko yari amaze gusohoka ngo aze ababona ari hagati muri bo ashatangwa gukora ikintu kitari kimenyerewe afata umutsima cyangwa umukandara w'umwanyagurara awubaha ababwira ijambo rikomeye cyane ngo akira m'urye mwese uyu ni umubiri wanjye ugiye kuba mwanyagurirwa hanyuma ngo yaca yabera n'igikombe agishimira imana akibaha wa bose ngo bakinywereko aca ababwira ijambo ry'amaraso y'isezerano aviriye ngo ngobaharirwa ivyaha naha rero ncuti mugenzi nagomba ndakwibutse ko yesu kristo we yatanguje no pasika yashizeho isezerano risha iri sezerano rero ribemo nagomba ndakwibutse ku atari atariko arinjira muri no sezerano atazobona no ubwami bw'imana uzokumva inzamba y'akabanga Uzo kujya mu bwami bw'imana uwo ujyana na kirisito y'esu ibihe bitazoshyira uwo ujyana mu ijuru ryera ni uyu muntu yogejwe n'amaraso ya Yesu y'esukirisito uyu muntu yemeye kwihana ibyaha byiwe akozwa n'amaraso ya y'esu aya maraso n'amazi atagira agasembwa mugenzi kugira ngo bigende uku y'esukirisito yaciye mu mibabaro myinshi urabizi yarasenganye umubabaro mwinshi ari mu itongo ry'i getsemane mbere ngo abiri icuya kimeze nk'amaraso kigatonyanga ariko arasaba ngo aronke inkomezizi zikubwira ngo ashobore kwikorera umusaraba w'isoni ashobore kwihanganira ibipfunsi n'ibitutsi n'ibimoko mbere ni n'amahwa kuko bibiri tubwira ngo ''yesu kirisito yarambaye urugori rw'amahwa bamwambitse urugori rw'amahwa baramucumita baramucurira'' ibyo byasaba yuko ari umwinkomezzi yaragusengeye rero kugira ngo uno munsi ushobore kwinjira mu isezerano risha iri rero ndikunda kubwirana isezerano ry'amaraso ya yesu kirisito yakuviriye mugenzi unyumva agasanga utarakira umwami Yesu nk'umukiza wawe aka kanya nyine utangure mu mutima kuko ntacyo atakoze kugira kubwirango uri ubugingo budashira geraba abajwe ku bwawe yatanze ubugingo bwiwe amaze guca bugufiya amaze kuganduka akaja musi cane y'umugurano yu yahindutse utagira uburenganzira ku kintu na kimwe kugira kugirango wewe na jewe turonke uburenganzira turone uu mubabae mw'itongo ry'igetsemane kandi ngo yagenda yunguruza imbere gatoya yuba mahasa senga ngo ico gikombe cane ico gihe kimurengane ariko kandi ng yaciye aronka mu kongera intege ndakwifuriza nawe uyu munsi asanga ufise ibintu biri imbere yawe byaguciye intege ibihe umaze iminsi ucamwo yesu christ ashobora kukongera intege kuko yababajiwe no kugeragezwa ashobora kugufasha nawe mu gihe wowe umwizeru ukamwegera ukamusaba ko akongera intege mu byo urimo hanyuma christ yesu kandi yari kumwe n'abakunzi biwe hanyuma abigishwa cumi n'umwe ariko bibiri tubwira ngo iyo yegereje cyane Petero na yakobo na yohana ngo arabereka ngo basenge ababwira ngo mubane maso nanjye ngo ariko agarutse kuri aba aho bari bari agasanga barasinziriye agasanga barasinziriye agacyababaza ngo mbega ntimurushe mubana nanjye n'isaha n'imwe ndakwifuriza wowe unyumva kuri uwo mwisahani imwe w'ubana na yesu mu masengesho ibintu tuba mu isi birasinziriza abantu abantu bakiyibagirwa ariko wowe wakigijwe ongera ufurure imigenderanire myiza na yesu christ umwami wawe umuhe isaha kumusenga mu muryango mwongere mugire cyo gusenga imana mugire ibihe byo gusenga mwisenge mu bikorwa by'imana mugwize amasengesho christ yesu yagomba bakunzi biwe na yakobo na yohana babana nawe uno munsi ndakwivuriza nawe kuba umukunzi wa Yesu ukaba mu ukabamo uwo kwizigira akakubwira kuko ijambo ry'impanu yatubwira kandi mu buryo bugaragara ngo imana ntacyo izo korayiti akabanga abasabye bayivugisha Yesu aragomba kuvugana nawe agomba kukubwira umukunzi nka petero na yakobo na yohana ubu mukunzi wa Yesu ube wemure aba batatu yesu yizigira akabizigira akabatuma igikorwa akabizigira akababwira gusenga niko nawe ndakwifuriza ngo ube umukunzi wa yesu kirisito yesu rero yatugiriye mu kibanza nkuko twasomye ijambo ry'imana ritubwira ko amaraso yiwe ariyadukura ku ibyaha kandi n'amaraso y'isezerano baramufashe baramubamba nagomba duse n'abasoma amajyambere yo guhereza ko mu mwanya muto twari dufize kuganira nawe ndikunda gukundisha yesu kirisito ngo wongere umuhereza ubugingo bwawe bwose n'ibyiyumviro byawe byose n’inkomezi zawe zose kugira ngo abiganze kandi akurongore mu kubaho kwawe nagomba dusome muri mariko ubutumwa bwiza bwa yesu kirisito ubwo bwanditswe na mariko ni cumi na gatanu uriya murongo wa mirongo ibiri na rimwe havuga ngo bafata umuntu ahita yitwa simone umunyakureni avuye mu misozi ni Se wa alexandere na rufo ngo amutwaze umusaraba bamushikana ahitwa igorogota risobanurwa ngo ahantu hantu hagahanga bamuha vino ivanze n'umuti w'umururazi ntiyayinywa ayinywa baramubamba bagabura impuzu ziwe barazipfindira ngo bamenye iyo umuntu wese atwara igihe bamubambaze hari isaha zitatu icandiko c'ikirego kwa hejuru yiwe ng'umwami w'abayuda kandi babambana nawe abambuzi babiri umwe ibumoso bwiwe uwundi ibumoso nuko ibyanditswe birashika ngo yaharuranywe n'abanyabyaha abahita baramucurira bazunguza imitwe batiyo wewe usambura urusengero ukagubaka mu minsi itatu niwikidze wimanure ku musaraba n'abaherezi bakuru bamucurira batyo banwengagurana n'abanyabwenge bibyanditswe batiyakigije abandi we ntashobora kwikiza kirisito umwami wawe isirayeri ntiyimanure kumusaraba ubunyene tubibone twizere n'abari babambanywe nawe nabo baramutuka urupfu rwa yesu maze isaha zitandatu zishyitse ubwira kabiri bukorana mu gihugu cyose bushita ku isaha y'icyenda ku isaha icyenda yesasemera nijyiurirengati eroyi eroyi rama sabakatani risobanurwa ngo mana manayange manayange ni kike kumebejege maze bamwe mu bahagaze babyumvise baravuga batumve ahamaga eriya umwe arirukanga yabira sipongo ayuzuza inkarisha arayirungikisha irenga arayimusomesha ati nge turabe ko eriya yoza kumubambura maze yese apfukamije iri renga aracikana igihuzwa iki ingira cyane cyaneho urusenge rugitana mukamuka ubiri ure hejuru gashyitsa hasi umugabisha w'abasodijana yari ahagaze abahanganye abonye acikanya cyo aravuga ati n'iby'ukuri uyu yari umwana w'imana hariho n'abagore bari kure biraba muri bo hari mariya Magadare na Mariya nyina wa yakobo mutoya wa yose harimo na salome アボバゴレアオヤジガリラヤバラモコリキラバカモコレラ kandi hariho n'abandi bagore benshi bari badugannye nawe y'i rusaremu imana itugirire neza cyane mugenzi unyumviriza nagomba no kubwire ko aya majyamba y'imana adusoma rukurujya nakwijyana yesu kirisito yarapfuye ariko igihambaye gusumba byose nuko yatuzukiye akadukura mu ngo y'izurupfu akadukura kw'ibyaduhama kuri we we nagihe twamwizeye jambo ry'imana riyatweretse ngo igihe yesu yari ku musaraba harabaye bigoye kuri we kugira ngo uronke ubugingo budashira ariko cane cyane nagomba ndakubwire iri jambo ry'imana ryatubwiye ngo isi iratigita habubwira kabiri bukomeye kandi igihuzu cyari gikingire aheraho rusengero itantamukamo kabiri mbega ivyo bisobanura ikiga mugenzu nyumva bisobanurwa ngo kristo yesu tiwe yaremye ibintu vyose nawe we urimwo izuba rimaze kubona uwariremye wavuze ngo baho wow, kuko ijambo ry'imana vango jambo yamanye imana. kandi mu vyaremwe vyose nta na kimwe kitaremwe na aya izuba rero rimaze kubona kirisito heza abambwe rira girisoni ririkunja rica rirazima ririhisha hacya bahubwira kabiri bukomeye hanyuma isi imaze kubona wayibwiye ngo baho wabwiye ibiyaga ngo nimubeho wabwiye umusozi ngo ari ku musaraba kandi abambwe n'umwana w'umuntu isi si ikira tigita ihindagashyitsi kandi nk'igihuzi cyari gikingira hera aho urusengero ryari isezerano rya kera aho ibintu byose byaca ku muherezi hari haje ubuherezi bushasha hariha igisezerano rishya ry'amaraso ya Yesu christ icyo gihutso ngo gica cyita ntamuramo kabiri kica cyerekana ko uwo muntu wese ari kuriwe kwishyikira kuri Yesu jesu ntagomba rero ndagutera intege wubahe Yesu christ ibyo ari byose izuba isi ibiyaga birubaha Yesu christ ariko ugasanga umwana w'umuntu ntagomba kumwubaha ndaguhanura wubahe yesu kirisito agasanga ugize iminsi umubabaza ndaguhanura kubwo imbabazi z'imana ngo ugaruke wihane akuwubabarira ibyaha byawe kuko niwe yapfiriye yesu kirisito rero uno munsi yadusize mu isezerano rishya ry'amaraso yiwe isezerano none rero mugenzi unyumva ndakwibuka ijya ko ariyo pasika rero herukira izindi niyo tuzobana n'umwami we bitazoshira iyo nayo tuyisoma hariya mu gitabu c'ivya hishure yohana birerekana neza ko umusi yesu yatubikiye n'uyu munsi yabwiye abigisha wabibonkunda babwire ukuri kongera gusangira na nk'umutobe w'inzabibu mu isi ariko nzosangira na mwe mutobe wazo mu bwami bw'imana ibya hejuru rero ni igice cyandwi ku murongo w'icyenda havuga ngo iki turasoma mu izina rya yesu kirisito hanyuma y'ibyo mbona inshengere ryinshi atawoshobora kuriharura uwo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere yiyo n'intebe n'imbere y'umuhagazi w’intama bambaye imvune zera bari n'amashami y'ibigazi mu minwe bati umurongo wa cumi na kabiri bati ameni umugisha no guhimbazwa n'ubwenge n'ishimwe n'icyubahiro n'ububasha n'ubushobozi n'iby'imana yacu bibe bitazoshira amen hanyuma dusumanutse hepfo umurongo wa cumi na kane avuga ngo ndamwishyura ni mugarenzi niwe wabimenya arambara iatabara n'abavuye muri wa mubabaro mwinshi kandi bamesuye imvune zabo bazezesha amaraso yawo wamuhagaze nicyo gituma baba imbere y'intebe y'imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku murango no mu ijoro kandi byagiye kuri iryo ntebe zose hanze ihema ryayo hejuru yabo ntibazo babakigira inzara ukundi kandi ntibazo wabakigira inyota ukundi kandi izuba ntizobarabika cyangwa indugumba yose kuko wa wamuhagaze ari hagati ahanganye n'iyo ntebe azobaragira kandi azobashora ku masoko y'amazi y'ubugingo kandi imana izohanaguramo yose yose yo ku maso yabo n'aya majyamba y'imana dutera ibyizigiro kandi y'ukuri yo kwizerwa atwibutsa ku igihe kimwe umunsi utazi nanjye ntazi kandi ibi birivuga ngo hoba mu nkoko हवा मुग उत्से छंग खावा माशो खि आवा गोरेबा खुआा खबरा सि खुरु रुमे छंग हा गारा umwe yazojanwa undi arekwe ndakwifuriza mugenzi kuzoba mu bazojyanwa iyi nzi yambaye akabanga irakomeye iyi niyo pasi kari tuzoca tubamo igihe umwamiheza azi udukurino cyambuge impanira tweretse neza ko ari igihe tuzohanagurwa amarira yose ko ari igihe tuzoba ahantu hiyaguye hatagira ikibazo na kimwe ko ari igihe tuzosangira na yesu azi uwo ku mazi ku masoko y'ubugingo ni uko mugenzi azoba ari ibihe by'umunezero bikomeye kandi icyo gihe tuzoca tubaye ibihe bitazoshira ndakwifuriza rero kuzuba muri pasika yuko uzobana n'umwana w'imana ibihe bitazoshira icyo nicyo gihe twiteze n'iyo pasika ihambaye kandi kugira ngo uzobe mwo mugenzi biragusaba kuhagarara neza muri iyi pasika turimo mwe y'amaraso y'isezerano ukabaho warihanye ibyaha byawe ukabaho atatwere kwagiriza ikibi izina ryawe ryanditse mu gitabo cy'ubugingo ndakwifurira igihe wari kurangumva pasika nziza nizigira ko wagize ibihe byiza ni radiyo ubutumwa bw'amahoro kandi ndakwifuriza ngo iyi pasika igere aho igukuye iguhindure rwose mu mutima wawe ntubigire ku mugenzo gusa hari abagenda gusenga kuri pasika gusa iyindi minsi bakabiheba ariko nagomba kubwire ngo harahiriwe abatorewe gutaha ubukwe bw'umuhagaze w’intama w'imana abumvise aya majyambere y'imana mukayakira mwese aho mwari muri ndabivure pasika nziza reka dusengere hamwe uce bugufi imbere y'imana ukenguruke ko kirisito Yesu yadusize mu isezerano mw'isezeranurisha ariko kandi ukenguruke kuzoba mu bwami bw'imana ibihe bitazoshira. dusenga imana turagushimiye data wa twese uri mu ijuru turagushimiye ko watumye umwana wawe yesu kirisito ngo watange ubwigingo bw'ubwoko bwacu turashimye ko wadukuye mu rupfuka tuzana mu bugingo butazoshira turagushimiye turagushima ko icyo ahita cyaduhama waga itabaguye uyu munsi turidegembya noneho ndasengeye uyu muntu wese ariko arumviriza iradiye ubutumwa bw'amahoro yakiriye ijambo ryawe akaba yivugiye ku ipasi yo kongera kuganira ubumwe nawe ndamusengeye mwami ngo wari uwagucumuye kumuharira ibyaha byiwe ari ubuvuzi ntege nke adige no gusenga uko wagiriye petero peterone yakubonayo hano ukabagira abakunzi bawe nawe umugira umukunzi wawe umuhindure rwose mwigishe gusenga no kubana nawe mwana ude igihugu cyacu uheze agire ryawe n'abakozi kugira ngo mwami abantu bashishikare kumva ijambo ryawe kandi iradiyo ubutumwa bw'amahoro ubutumwa ishikiriza abantu gushishikarizwa guhindura benshi kugira ngo baze binjire mu bwami bw'imana muri iyi pasika twiteze y'ibihe bitazoshira. urakodze kuhereza agiye umuntu wese ariko arumviriza kino kiganiro dusenze twizeye mu izina rya Yesu kisito umwami n'umucunguzi wacu amen